عليه الصلاة والسلام، Даьла салават салам Мухьаммад пайхамар. Даьла элча ший маттал раьза хилва инсан. Даьла элчан устаза, Даьла элчан устаз хьалхарвала. Шафаӏат, устаз, беркат, шайхи, фазл, Къуръан, иман. Имам Адамага кога пайхамар уммата бусалба хьоашалгӀа. Хьа сийдолча Мухьаммада Адама тӀехьа нийсвеш лела, я АллахӀ. Цунна деш, я АллахӀ, деш, цунна деш, я АллахӀ. آمين. اللهم. بسم الله الرحمن الرحيم.